Күн жакшы болсун сыйлы телекараушылар. Эфирде Карашай Черкеш өкмөт телекомпаниясынын ногой бөлүгү. Студияда Асан Айманов, берем соң кабарлар. Карашай Черкеш Республикасында аул хозяйствада артыгыраак өрөндүрүү боюнча бардык амаллар бар. Балаларды Куран окууга тартуу эмдин акында билимдерин өстүрүү боюнча Ногай районунда Куран окуу боюнча пайдаламалар мозду. Yılda da Türkiye'nin nogayları Rusya'nın nogaylarını yoklayıp kurmanlık şalıp aul ademlerini löstürediler. Karaşay Çekeş Respublikası'nda aul hazaysvada artıqraq ürlendiru boyunca bärdi amallar bar. Sonda elde Respublikanın başısı endi de aul hazaysva tarmağın ürlendiru boyunca bir neşe kararlarda aldı. Сүйтіп 2024 yılın бюджетін кепілеуде ауыл хозяйствадың керексінуіне ақша амалылары екі қабат сымарланайық. Айтпаға әлігі заманда Қарашай Шеркеш Республикада 150 мін қарамал, 1 миллион 200 мін қой емқозы, 1 миллион ярым януар саналады. Көплеген әйелдер арқа-арқадан көшіп еткен малшылық банкарлейділер. Сонда елде импорта замешене программасын тұтқан орны да айлақ манелі. Олай дегенде алдыда ауыл хозяйства продукциясының сапатлығын арттыру, производствода кеңейту, эм ауыл қиыншыларының яшау дәрежесін көтеру үлкен борыш болады. Түнеулерде 28-ші тамызда дүния мұсылмандары Құрман байрамды белгіледілер. Оның екінші күнінде Ноғай районының әділ халқының мәдениет үйінде естелікті амалама озды. Болған іс ақында алдыда беруімізде. Балаларды Құран оқуға тарту, емдін ақында білімлерін өстіру мұратпен мұсылмандардың еңдік ем байрамының екінші күнінде Ноғай муниципал районының әділ халқының мәдениет үйінде Құран оқу бойынша пайдалы амалама озды. Өзгерісті аша келіп, үйіғанларға қаратылған елі сағын олардың Қарашай Шеркеш Республикасының мүфтиінің орынбасары Ноғай районының қадысы Темірбек Қажы Байдаров айтты. Екі байрам бар мұсылманда, ораза байрам, яннаға Құрман байрам. Түне ол міне әлхамдулилла Құрман байрам болды. Сөйле ямағат Араб кралда, Меккада, Мединада ямағат адамдар ажылып кылмаға барғандар, Алла Таала қабыл етсін орын әділдіктері. Қысқасынан айтсам, ямағат сізге өзіңіз де білесіз, кенемді есіңізге түсіріп айтсам, қайдан шыққан мына құрбандық? Қайдан шыққан мына байрам? Науын ауылына сенісі айтты ма бізге? Я дейім, қайым дейім, муфтымыз айтты ма? Я дейім, Ноғай әдет болып келді ме? Қайым Қарасай, Шеркеш әдет болып келді ме бізге? Мұхаммад пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллямнан сұрағандар ема. Ей пайғамбар деді. Зат тол дейді, Құрман байрам деген зат тол дейді. Сол манда Мұхаммад пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям айтқан. Ол дейді, сіздің атаңыз дейді, Ибраһим пайғамбар алейһи ва саллямнан келген әдет дейді. Бізге зат қайыр бар ол әдеттен дейді. Біз ол әдетті етсек, сол байрамның жорықларын толтырсақ, не қайыр бар бізге дейді, пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям айтқан ема. Егер де етілген зат ямаға, халал еруппен етілсе, егер де етілген тойылған құрбандық, біз қоңысымызға өзіміздің бай екенімізді көрсеткіміз келмейтін болса, міне мен баймын да, мен сенен артықпын да, сен қой сойсаң, мен бұға сойғанмын дегендей болып, ондай болмаса. Егер де біз мына қойды бүгін сойып қалмасам, құрбандыққа кеш-кешкіл әуелік, қарамелік сойып қалайын деп үйтіп етпесек, сөз айтамын, қорым етіп, не етіп, халал еруппен етілсек, сойылған құрбандықтың үстінде не қадір түк бар дейді, со қадір игілік сізге дейді. Жамағат бүгінде мұрат еткеніз, әлхамдулилла, Алла Тағаланың әмірімен мұрат еткеніз, Құран оқымаға жамағат. Сынас, конкурс орысша айтсаң, Чтецов Құраны, Аллахсың деп еткеніз жамағат. Алла Тағала көреді қайда ниетпен еткеніміз, иннамал амали бинният дейді, пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям еткен құлыңыз ниетіңізге көре дейді. Ниетіміз ямағат Құранның әлеметін адамдар көрсін деп. Құран құры өлілерге құлынмайды деп. Құран болса жашауға, тірілерге де Құран. Көбінесе адамдарымыз біздің қарттардың оқыған Құрандарын, әпенделердің оқыған Құранын көреді. Балаларды оқып аз адам есіткен ямағат.
Abizim ballarımız maşallah kişkeneki ibadakaylar bunarganısınız. Kur'anlar top durgan, 8 yaşında, 9 yaşında, 10 yaşında. Yatnan da bilediler. Hem Kur'an'da Arap harflerimen okuydular. Maşallah olsun. Soğuzatlardı korusdik de yanağa. Allah Teala ettik zatımızdı yanağa. Kabul et valsın, Allah savapka yazsın. Ya Allah sosu ademlerimizin yürüğün Allah Teala dünge Kur'an'da aşsın ya Allah sen. Sosu balakaylar bugün Kur'an okuyup mın bereket sizge akılın. Kur'an hakkında tergevlerge balınşı alimler öz ölümlük istilerin bağıslanlar. Sol künün boyunda oldun madaniyat üyünün sahnasında balalar Kur'an oku boyunşı sınaslarında öz bolumluklarını tolısınşı sınadılar. Temirbek Ajdin berkitkenişi, sınaslarda 15 yaşlarına deyimgi yaşlar em kızlar ortakşılık ettiler. Ben entelergen aytım bile sağ ol dek, bile sağ etmene sizge de, ademlerge de, balalar da yürüttü, anlar da ikonelerde, kişkilerde de, İslamdırınge tükönüşüm. Bine bizden administrasyadan, bine priz, одному из победителей мы Коран в виде изображения Мекки сон без сиги бедным гелен. Сосы амалама ең алдыма балаларды Куранды түз окууда усталыкларын өстүрүүгө каратылган. Бүгүнлөрдө Карашай Шекер Республикасында дин билимин алуу үчүн бар амалларда түзүлгөндөр. Менен алдын Куран окуу боюнча сынасларды республикалык өлчөмүндө Балин Шекери озгаргандылар. Бүгүнлөрдө сол исти Ногай муниципал районунда етимисли эндирди. Bağlı halkın yalakatın hayırlı kurman bol kesin bizim halka, salay halklara. Bugün Allah nemir boğruyordu. Bizim kardeşlerimiz Temirbek Ajı, Marat Ajı, Yusuf Ajı, Sila Fendilerimiz sonu bir mırad etip kurman günlerinde bizim ballarda jiyip, ballarını Kur'an okuanı estik, halka destek deyeni. Ondan ikon nasip, ondan ikon bereket bulmaz. Bayram gün, kurban gün ballarda kullandırgan, ballarda jiygan, ballar kullansa anaları, ataları kullanadı. Bala süyünçü, Allah-u Teala aytkan, balada kullandıkandan, balada razı etkenden ikon savap da yok dedi. Allah-u Teala bir balatta Nadia'da yılatmasın. Ballarımız anaları, ataları jiyganı korusu, Kur'an okumağa, birbirini tınlamağa, kol sokmağa, savgol aytmağa, Ziyafet jemege sozatka jiyilgandai alın etsin. Temirbek ajı, sana bek sağol aytkım geledi. Marat ajıge, Yusuf ajıge, bizim ağullarına, efendilerine, Muharib ajıge, Murat ajı bizim kardeşimiz Ali Kabil'de efendi bolup turadı. Kötüresti, keşi, kündüz dep karamay, ıssız suuk dep karamay, maraz dep karamay, halkın içinde keşi, kündüz yürüdür, halkın altında oynanıp karasan, mına yaslarımız, mına kardeşlerimiz, afisiyla efendilerimiz, Solar halkın altında halka dindi görüştüp, halka terbiyalardı görüştüp, halka sözünü yetkerip, özlerinin betimen, özlerinin namısıman, kov adam solardı kutlağanıman, solardan yalganıman, solarga tınlağanıman tüz yoluma yürüdü. Buna bugün yığılgan balalar birinci kere etkiledir bizim Nogay rayonunda. Hayırlı sıhhat getirsin. Kelik zamanga buna ikonu zalga sıymay etkeni Allah etsin. Mekanın için balaların nazik sesleri bilegen edilir. Kur'an okuu sınaslarında Ногай муниципал районунун түрлү аулларына көплөгөн балалар катнаштылар. Солардын бириси Адилхал калынан Самира Межевада болду. Кичкей Самира мектептин 6-чы классын бүтүрүп 7-чиге көчкөн. Бир нече жылдын боюнда кызала Кур'ан окууда билим өстүрүү менен карлейди. Сондой болуп, Кур'ан окуу усталыгына Адилхал калынын 7-чы классынын окуучусу Руслан Зитлаужевти үйрөнөдү. Ул да конкурста катнашып өз боломлугун көрсөттү. Мен бірінші келе мынадай конкурсқа бардым. Бек сүйінді мынадай конкурс болған. Бізді Құран оқып үйретеді біздің учительница Диана. Бірінші сауап, екінші өзімге ярайды Құран мұнасыпа. Ем бек көп польза береді. Бірінші учителім Казаков Абдулайды, сөйлі атаман үйренеді. Бұғын байрамдың мәнесі мұнады. Яс яуқаларды, балларды, ястарды, қызларды, ислам діліні, Құран тіліні үйретпеге деп шалысаңдар, адамлары сау болсынлар, білімлері көп болсын деп, қайдан білем, ислам дін көтерілсін деп, саулай ару болсын деп, адамларға, халқымызға, милетімізге, я Аллах, сол амашылықпен, игілікпен үйренсінлер, хайырлы сәтке, хайырлар тисімізге, я Аллах. Ардайым да сатура елман, түз елман жүрсінлер, қишық яқа бұрылмасынлар,
atalarına, analarına tınlasınlar, yallah, iyilik ve yaşasınlar. Yaz arkalarının bilimlerine tiyisli köz salularda jüridin ağzaları endirip durdular. Сүйтіп Құран оқу бойынша сынасылардың еңушілер, ем қатынасушылары, ақша барғыларымын, ем естелікілі сауғаларымын белгіленділер. Балалардың ата-аналарды, сабилерінің сондай баслауларына қарап сүйінеділер, ем ұйғынлаушыларға икон разылықты білдіреділер. Бек икон сауап айтақ боламын Темірбек Хаджиға, нады икон игілік еткеніне. Балаларды жиғанына. Мен Еркен шахар поселогынанмын. Балам уже 3-ші жыл барады. Школа тартил деп айтылады. Бізім ұстазамыз Диана. Она да бек икон сауап айтақ боламын. Диана Галаева. Галаева, аха. Бек ару оқытушы, балаларды бек ару оқытады. Бек икон білімдер береді. Сол күн амалламадың қалыбында мәдениет үйінің азбарындағы футбол майданында балаларға ибану майданларында құрған еділер. Байрамды Саулай Ноғай районынан ата-аналар өз балаларымен жоқладылар. Асан Найманов, Олег Малхожев, Анастасия Лой, соң хабарлар. Адетінше Құрман байрамы 3 күн ұзады. Байрамның 2-ші күнінде 29-шы тамыздан Ноғай муниципал районының түрк елінен Ноғай қардаштарымыз жоқлап құрмандық үлестірділер. Олар мандиологысымыз алдыда беруде. 200-ге юук йыл артта Ноғайлар Осман патшалыгына Түркия кралына көшіп кеткенлер. Ян тартпаса да қан тартар дегенше, қайғадар йыллар осса да Османлыда яшау сүретін Ноғай бауырдастарымыз дайым ата йұртларымен байланысларын үзбейділер. Оларды әр йыл сайында ата йұрттың топырағы тартады. Йылда да келіп, құрманлық сойып, ауыл адамдарына үлестіреділер. Саламу алейкум. Мен Энгин Демирок, Түркия Ноғайларынан, Анкара қалада яшаймын. Ankara'da bizim Ноғай Yaslık M-Sport Yamagat'ının başısıyım ben. Biz bunda 7-8 yıldır Kurban Bayram'da Ноғай Elge Kelmedi Süyemiz. Onda dostlarımız ben hem Terekli Mektep'te hem Dağıstan Terekli Mektep'te hem Koban Ноғайларым ben Kattasbadı Süyemiz. Kurban Bayramı kabul olsun. Allah tüm Müslümanların bayramı kabul etsin. Kurban Bayramı manası büyük. Müslümanlarda bizde bir söz var. Müslümanlarda öpkelep olmaydı bayramlarda dostluk, kardeşlik olsun dep. Biz de bunun manasını ülkenletip Ноғай dostlarımız ben, Türkiye'deki Ноғайлар ben, Koban'daki, Kara Ноғай'daki, Aslan'daki Ноғай kardeşlerimiz ben birge boluyak. Bizim kardeşliklerimiz kuşlensin. Ondan sonra köpür boluyak dep. Her yıl kelmedi süyemiz. Biz Ankara'dan Servet Aytar bizim Ноғай Yamagat'ımızdan ağamız men Terekli Mektep'ten Şamil dostumuz ben birge Ankara'dan arabaman geldik. 1800 kilometre geldik. Terekli Mektep'e vardık. Birinci gün onda 600 kurban soyduk. Ondan sonra Terekli Mektep'te Ноғай dostlarımızla et paylap. Ondan sonra yolga tüsüp Karaçay Çerkezi'ye geldik. Endi bunda Alakay Avul'damız. Alakay Avul'un mescidindemiz. Bunda da Koban'da da etlerdi paylayak biz Allah verse. Ondan sonra üleden sonra Asırhan'a yolga gittik biz. Asırhan'daki Ноғайларымен tapıspa. Elbette ol zat ikon savaplı, en paydalı. İgilik etkenin yolu aşık bolar degen bürün bizim natiyalar. Sol aqiqatlıqqa ızılıp, Ноғай Türklerinin başısının orınbasarı Энгин Демирокпан, Türkiye'nin Energetika Ministerstvasının hareketçisi Serbet Aytar, alıs yolu da kısa etip, 2000'a yuq şaqırım yerde ötüp, gazel avtokolik kötiyip, koy etlerin alıp gelgendir. Ben Serbet Aytar, Ankara Kala'dan. Ankara'da yaşayan Ноғайлардан ben. Ноғай Yamagat'ında kulluk etemen. Bunda geldik Ноғай avullarına ve kullandık. Terekli Mektep'e vardık. Terekli Mektep'ten Karaçay'a, bundaki Ноғай avullarını kıdırdık. Tereklide de Ноғай avullarına kıdırdık. Bek Süyünemiz bunda geldik, o yüzümüzün Ноғайларымызды gördük. Bunda dostlarımız var, Türkiye'de yaşayan dostlarımızdı. Bunda geldik, gene gördük bunda. Bek Süyündük, bek razılık biz. Sağ olunuz, barb olunuz. Türkiye'den gelgen Ноғай kardeşlerimiz en aldımı Kara Ноғайды yoklap, kurmanlık etlerin avullarına paylağanlar. Ondan sonra Kümüsü'nün boyunda yaşaytan Bestau Ноғайларында da konakta bulganlar. Son Kümüslüğünü bakkan Gelinçik Suğunun 10 yağısında konğan Erkin Halk avulına yetkendir. Мында оларды Азнаур М. Лукман Керейтовлар елі елгіп алғандар. Сол күн Ноғай ауылларының имам-хатиплары автоколіклерге тиеп ауылларының үлестерін әкеттілер. Қобан бойында яшайтан Ноғайлардың атларының разылық сөзлерді Қызыл Ерт ауылының имам-хатибы Жамболат Ажы Мишев айтты.
Kutlarsın, kutlağın gelir. Bugün ne soğuk gün mü? Ne un? Mene bugün üç gün bayram bolada, kurban bayram. Noğay halkım, kurban keskin kurbanlarınsa Allah kabul etsin ya Allah sen son. Arkasına kadar tutuklar, sonra Allah bereket nasip versin ya Allah sen. Mene bugün ben so, Alakon Meşidine kegemen, Türk'ten noğaylar kegende ayıttılar. Uzak yol ödüp gelir, Allah razı olsun so, Türk noğay kardeşlerimizle. Koylara gelir, so, hani, adamlara yardım etik olup, so, uzak yol ödüp gelir, so, etkin kurbanlıklarını Allah kabul etsin ya Allah seni. Son önündeki adamlara kesip, bölüp, bölüp, tuğrap, ölüstürük olalımız. Halkımga aytkım geledi ya Allah seni. So, Allah'tan tilek dileyim ben halkımga. Allah tanışlık versin ya Allah seni. Öse atırgan bağlar ve dinde öse ödülür. Onlar da Allah iman versin ya Allah seni. Halkımız akırtın akırtın koterilatır. Anakta anakta başka tıs kraldağı noğaylarımanda netemiz katnasa bir söyleyimiz. Böyle Türk'te aytı bozdu söylüyorum. Ben naktın tanılap durdum. 3 milyon devaytır ya da 3 milyonga yuk noğay var dedi. Oğala bek süyündüm. Ama aytağım sol kelik kurman bayramlara oynap bile yetkeni Allah etsin ya Allah sen. Hasan Naymanov, Alek Malkhojov, Anastasiya Loy, Son Xabarlar. Герман Шемердин ногай адабият классиги түсүн Имамалиулу Капаевдин жаратуучулугунда ногай фольклорунун адеттери, икон тарыхы болгон ногай миллеттин жашоо, түрлү тармактардын адамдары, бай художестволук дүйнөсү ашыктан ашык көрсөтүлөт. Бала чагынын бир кесек заманын болоек жазуучу Сары Түз ауылында өткөргөн. Атам кайттым, атам ал кайтып болду. Биз анда түз жерде жашайбыз. Бизде не кыр даңыл sen айтып тауларымша тауларым деп жазасың. Сен тауда жашаган жоксун дегенде сенин ишиң жок деди ал мага. Мен тауларды сүйөмүн. Ну сонмандан кетти тага да заман тага да кайдан билейм неде орусша окуймуз анан ойша окуймуз. Эндиге мына шоу үлкөр деген повестти чыгып басланда чыкканда мен нетип окудум тыгылып. Ойландым мында наунеза түзү булайдан мына басланады. Шахта деген сөздө чыкты, Сарчуз деген сөздү де таптым, алдын эспей бермей таанын мен. Онасын алты айгыр, үш куркар ойланым наунезатлар. Эм созанда, со заманда мен аңладым, нау бала шагы. Бала шагы биз bizim kart atamız İmam Ali. Bunda koşkun islemeye koşkun idi. Beşinci şakta da islegen. Beşinci şakta da o skladda neydi? Dinamitti saklap durgan. Kiyevimiz bizim atamızın abdesi, abdesinin bayı Abişev Adilgerey. Ол шахта да ер астында кылып өткөн. И вот сонда ер астында кайтып неткенин мына балдарды да алып барган өзүмөн. Мыналар уну бир икон эртегидей болуп көргөн мен. Ер астында агат неси көзлөрү байлаулы шверек пен анда күн менен эдин арасы нетпесин деп зарар акелмесин деп. Соңдан вагонетка мен кайтып көмүрдү чыгарганлар, неткенлер созатлар да мына өзү кайтып созумунда көргөн сүйүп жазган. Эми мына школа акында мында адамдар акында да көп жазган. Казбот афенди деп бирөө болгон, ал репрессированный со заманда со шак репрессиялар барата ан заман эди. Вот, ону да ону мен кайтып сөйлөшкөн, ону унасын не нелер арестовать этип кеткен заманда со заманда бала болуп ол ойлонуп турган эндиги дин ишинде адамдарды неге тутнакка саладылар деп. Вот. Со заманда эмнеси кылыгы со заманда онун деп келбакланган. Капаев мени сартүчү болганымды билет да катына келип капар айткан эди. Мен алкым сартүчүдө жашаганмы? Школга да анда жүрүп башлаганмы? Деп мабу батчаланы
Abdullah'ını üyünde cesağın bizde. Amin Abdullah'ını yaşlarımla, ortancı yaşımla bir klasda okuyamma. Barıp gelip duruyor. Bir gemi okuyan yaşlarını üyüleri ne zatına. Mabla. Yani, seyir etip durdum. Kaysı üyde yaşağın iken, kay yerde. Ne ol bir keş zamanda. Ondan aldın. Bizde yolcular buldu, adabiyat yolcular, dom kültürü de. Nede numen, mana xabardı, xabardı. Bek aru bilmeydi hanım. Ondan son, bilgenden son, so Bachayevlerin yurtunda tağa da bir yam, ne üy bolgan kamısı üy. So kamısı üyde yaşağımız, o nedin şahtadın. Несі мен шақта о заманда шақтада істегенлер көп үкіметтен көп зат алғанлар оларға аста бергенлер неді де яшаған ерлер үшін де төлегенлер и о заманда неде колхозларда нелерде яшаған адамдар бек осал тұрғандар оларда не болған жоқ соның үшін да бүлкім ісі көріп тұрған бұл елді атам. Абуын мен келгемін бұлайға. И өзімді ойланамын, мұны назатты ертетпе керегім. Мұны сау болсын Аскер Бидайырович, сонадан себеп бұл жұртты таптық, бұлайға келдік. Тап, менің атам бұлайда тұрғанда өзім тұрамын, бұл ерде ер түрленмейді. Яшау барады, ер түрленмейді. Автоколікті айдаушыдың шартламасын қайсы ерде ауыстырма болады? Оны ауыстыруға қайдай мағлұматтар керек? Толық хабар алдыда беруде. Автоколікті айдаушыдың шартламасы 10 елға беріледі. Заманы шықса ауыстырылынады. Россиядың яшаушылары бұл шартламады ГИБДД-дің бөлігінде алмаға боладылар. Автоколікті айдаушыдың шартламасын 3 ерде ауыстырма амал бар. ГАИ-де, МФЦ арқалы, МГОСУСЛУГИ сайтта айтпаға бұл ең тез ем келісілі амал. Какие необходимо внести документы? Портал қайдай мағлұматлар керегін өзі айтып барады. Саулық ақында әл бойынша мағлұмат, автоколік тайдаушыдың шартламасы, аризе, М2000 госпошлина. И подать заявочку. Оплатить госпошлину. Госпошлина по замене получения водительского удостоверения 2000 рублей. Очень удобно в портале его оплатить. Необходимые действия – это ввести номер карты и осуществить оплату. Госпошлинада төліп болған соң портал пин-кодты ебереді, соң электрон шеретке салады. Автоколік тайдаушыдың шартламасын районлар ара регистрациялау бөлігінде бір сәттің арасында тапшырма болады. На месте фотографируют, оформляют водительское удостоверение и выдают. Айдаушыды сол оқ ерде картке түсіреділер. Күніне бұсырауман 15-20 деп келеділер. Это только замена водительского удостоверения. Также у нас в подразделении оказываются услуги и по первичному получению водительского удостоверения, и по открытию категорий. К примеру, если у гражданина уже была категория Б открыта, и необходимо открыть, например, категорию Д, С гражданам, необходимо пройти соответствующее обучение в автошколах. Рабет Кокова, Альбина Ламкова, Расул Бердиев, Соң Хаварлар. Алдыда күн әлі ақында білдіру. Мен сізбен амандасамын, яқшылықпен қалыңыз. Шілі айының үшінде Қараша Шеркеш Республикада яйма шуақ күт. Шеркес қаласында кеше ауа 22 градус, күндіз 28-ге дейім ыссы болақ. Ноғай районда кеше ауа 23-ке дейім, күндіз 30 градус ыссы.